cyaan lef my husband. Yuh understand? So anything him get, him fi cuss, batty hole, pussy hole, eye hole, teeth, any fucking hole. Yuh nuh see? Yuh think seh anybody a go, nobody run from good? Yuh think nobody run from good? Look at di things dem weh him seh. Him seh him a vent and him seh dem. No, yeah. Mouth stink. Mouth stink where? Obsessed with you. Which part of mouth stink? Jamaica and don't call him. All right, so here what happen now. All right, so guess what? Mi did stop deal with him a long time because mi a try to show him seh, listen, everything is not about party, smoke and drinking. Right. We can't, mi and di Blinganaires dem, we can't support dat habit deh, bredda. Yuh haffi have something. Yuh need something a come inna daytime. Any likkle thing. Unu nuh understand di levels weh mi carry dat bredda deh from, yuh know. Unu nuh know, yuh know. So mek him gwaan vent and whatever. Right. Clean conscience, yuh know. Because knowing you, Blinga, yuh nah go stick with nothing weh, that is non-progressive. Listen, yuh crazy. And if yuh nuh see him a elevate or deh pon your level, di man seh mi nuh do nothing fi him. Like a bad habit. Di man seh mi nuh do nothing fi him. Levels to di thing, Blinga. Levels to di thing. Di man seh mi nuh do nothing fi him, yuh know. But guess what? Today, yesterday, last week, week before, every piece of clothes weh unu see him have on, every piece, every time. Him a wear, him inna. Mi done talk to unu, cho. Blinga, Blinga, yuh lef yuh likkle man mad out. Mad out, mad out nobody, son. Mad out is right. Like ungrateful blood.